Cadochi Kock, cu deporte. Segun media spañó, awe den un kombersashon di 2 ora i mei entre direktor deportivo di Barcelona i Luis Enrique, ta mustra ku tur kos ta positivo. Luis Enrique lo remplasá Tata Martino, pero no ta Tata Martino so ta bai. Barcelona ke get rid di Afellay, Cuenca, Jonathan Dos Santos i Olazabal. E keeper Pinto, su kontrato lo no wòrdu renobá i Cristian Tello lo wòrdu prestá na un otro klup. Asina, Barcelona ta pasando basora. ATV a bai ku promé i di tres lugá den torneo di Press Bowling. Invitashon di Eagle Bowling Palace pa tuma parti den torneo di prensa. ATV a presentá ku tres tim. Na komienso, momento un tiki stroef, pero asina ku e brasanan a los tabata strike un tras di otro. Of no tabata hera ningun spare. Te ku sierto momento, kapitan Francia a pidi bowlernan di ATV pa baha un ratu, pa no por bira un viktoria abrumador. I asina a pasa. Despues di a trankilisá un ratu i a start back den di tres wega sin lus, Aisha a demostrá ku e ta un di nos top bowler. Tirando e high score di anochi ku ta 220 i a gana e premio spesial di Parfum Palace. Eagle Bowling Palace a keda sumamente kontentu ku e torneo. Ja, el a nase komo ku mañan ta Dia Internashonal di Prensa, nos a bisa laga nos hasi un aktividat great, invitá tur e prensanan i asina ya, ta algu deportivo i asina tur hende ta haña sa i kòrda riba bowling naturalmente. Kon bai tur e reakshon? Super great. Nos haña yen grupo e úniko ku jammer genoeg no a make it mas ta diario, pero por de resto nos haña bon reakshon, nos tin tur esnan grandi, dus el a bai super bon. Aki ta algu bunita pa prensa, ma e ta yuda bowling di otro manera tambe, no? Si, klaro, e ta, ja, give and take di tur dos banda i a la bes pa no hasi un kompetensia toch den tur e medionan di prensa. E ambiente úniko. Super, super, hopi leuk. M'a tira un average. No, no, no bon. E training bai mihó, si, pero e por bai mas mihó, e por bai mihó. Tampoco mi ta sorprendí kon tira, no? Si, no, di mes, no. Ey, tirando strike pa loko. Aisha ta por gana mi, pero hey, mi ta bin back pe, mi ta bin back pe. Nos ta bin train skondí, asina ta strike no ta kai leu leu i e kompetensia entre team ta hopi leuk. Nos tin ku bisa, mi mes ta sorprendí. Dushi anochi aki, no? Sigur ku e team 5 ta un biaha mas demostrá ku e union ta entre nos i kon leuk nos ta pasa tantu na trabou i pafó di trabou. Nostalgia pa hunga back, echt, hopi dushi. Ke bala nan ta bai manera bokia, pero poko poko bo tin back and drive, no? Ah, mesa, nos tin ku stroeven, ku tin ku rusto aki aya, pero e ambiente ta masha dushi mes. Ronnie a gana bo? Si, definitivamente. Actually, mi ta tirando mihó ku nunka. M'a tira un strike den skur. Pero ta un dushi anochi di bowling, no? E ta tremendo, Cadochi, i nos ta kontentu e personanan aki di bowling a organisá. Pa nos pasa un ratu ameno, esei ta e prinsipal. Nos ta mustra ku nos tin hungadó di bowling na, no? Ey, sigur ku si. Talento skondí, esunnan ku nos sa di nan. E team ganadó, ATV 1 ku Enzo, Kenny, Rodney i Aishel, ku a gana by far. Na di dos lugá a keda e team di Bon Dia i e team 3 di ATV ku Kapitan Yeo a keda na di tres lugá. Asina ATV a demostrá ku ta konta ku bon deportista den kas. Perdon, ta awe mainta te sunga terminá na di dos lugá i tambe nos ta gradisí Perfume Palace pa premio spesial ku pa Aisha, pero Aisha a tira asina hopi strike, su brasa ta hinchá i no por traha, ei Franci a tuma e premio pe Ronnie ku su medaya. Ronnie, Ronnie tambe tira basta strike, Ronnie? Bon amigu ku nunka. Bon amigu ku nunka. Esta boy pressão. Sa aki ta pa mas hopi yamada, paso tin klup nan ku team nan mester bowlers, na puntra mi, yen oferta drenta, no? Tremendo, tremendo. No, pero di berdat Cadochi, nos pasó, nos ingles, nos have a blast. Sigur ku si. Manera, manera ku Aisha a menshoná, nos a pasa un dushi tempu pafó di trabou, paso den na trabou kaba nos ta manera nos ta bisa, nos ta jeshen ei. Nos ta pasa pretu ora, pero demostrá den bowling nos ta demostrá kon dushi nos tur pasa huntu i hasta nos a haña un diseño pa the striking peacocks, no? Ya pa e siguiente torneo. Mostra Aisha su premio ku el a gana, no, sigur mirando ku na si, kas, Aisha, mi a tum'é pa bo. Ja, tremendo, tremendo trabou di Aisha, el a demostrá. 220. No, inkreibel, inkreibel. El a saka kara di nos ta malordo. Ei, no, asina ku yega 140, ok? Ok, ta bon. Ta bon. Cadochi, danki. Danki, Cadochi. I nos ta keda pendiente pa e siguiente aktividat di Team G5 pa sobra. Actividad Grupo, deportivo. E gruponan ta masha competitivo. Yo, ami ta contento con leuk nos a pasa, cu papia, y nos a gana, nos a gana, ke men. Y tur esnan Papi. tambe bin apoya nos, masha danki. Sigur cu si, Pasa un rato danki, y danki. Otro dia nos por informa kico ta actividad deportivo cu nos ta bay. Unda nos tur t'ey. Si, corecto. Nos ta bay pasa pa algun anuncio comercial y nos ta back.